Proyecto mes ta yama Wikipedia, Wikimedia in on Aruba and Aruba on Wikimedia. Anto esaki ta hopi importante pa nos pasobra tur hende ta conoce Wikipedia, Wikimedia, pero con e informacion ta drenta ta door di boluntarionan cu ta skirbi, cu ta colecciona informacion, cu ta check informacion y ta falta hopi informacion di Aruba y specialmente informacion na Papiamento. Ta p'esey Wiki Nederland, Wikimedia Nederland, hunto cu e partnersnan cu mi a cabi menciona, nos a bin cu e iniciativa di Wikimedian in Residence. Nos a pone un vacature y nos a keda sorprendi den un manera hopi positivo di cuanto hende a reacciona riba e vacature y awe nos ta presenta nos Wikimedian in Residence, Janelly Quant, y e Project Coordinator, Ricardo Arends. Ke men e ta un orguyo cu ya nos tin dos en bes di uno y e ta iniciativa di nan dos pa cuminsa cu idea pa haci e funcion part-time split up between nan dos, anto esaki ta fortifica e proyecto masha bon mes. E proyecto ta wordo financia door di e door di UNOCA y tambe door di Fonds Cultuurparticipatie na Hulanda. Ja, dit is voor ons ook echt een belangrijke dag en een belangrijk moment. Want Wikipedia Aruba, Aruba Wikipedia is voor ons ook echt, ja, ook echt een mijlpaal. Echt iets waar we lang naartoe hebben gewerkt en we zijn blij dat het nu met de hulp van de partners is gelukt. En dat Janelli en Ricardo maar binnenkort ook echt aan de slag kunnen gaan. Ik zal eerst even een beetje heel kort vertellen wat Wikimedia Nederland eigenlijk is. Wij zijn de organisatie die in Nederland Wikipedia ondersteunt. En ook de projecten die daarbij horen, als de Beeldbank, Wikimedia Commons en de database Wikidata. En onze missie is eigenlijk de missie van de hele Wikipedia-beweging. Dat is vrije toegang tot iedereen, tot alle kennis. En dan bij voorkeur neutrale, betrouwbare en onpartijdige kennis. En ja, we weten allemaal dat dat in de huidige wereld echt elke dag belangrijker wordt, dat mensen toegang hebben tot betrouwbare kennis. Als Wikimedia Nederland had er niks te zeggen over de inhoud van de Nederlandstalige Wikipedia. Dat is helemaal voor de vrijwilligers die Wikipedia schrijven. Wij ondersteunen die vrijwilligers en wij werken samen met instellingen die kennis en collecties willen delen. Ja, Wikipedia op Aruba is echt in veel opzichten bijzonder. Voor zover wij weten is dit de eerste keer dat er in het hele Caribische gebied Wikipedians in Residence aan de slag gaan. En we weten dat er vanuit de Engelstalige en de Franstalige en de Spaanstalige landen in de regio met belangstelling wordt gekeken voor wat wij hier gaan doen. Ook met enige jaloezie. En ik weet in ieder geval dat mijn collega-directeuren in Frankrijk, Groot-Brittannië zeker jaloers zijn dat wij dit gaan doen, dat het project loopt. Ta super importante pa Aruba. E proyecto aki ta sumamente interesante, mirando cu ya nos tambe ta studiante, mi mes ta actualmente studiante na universidad, unda cu cierto datanan hopi bia no ta available. Dus mi ta hopi agradeci cu awo nos por bay asisti tambe den e parti di comparti data, comparti informacion, vooral di nos herencia na Aruba, cu ta sumamente importante. E plan eigenlijk pa e siguiente luna cu ta bin, cu ta na januari, nos lo bay haci un intercambio na Hulanda cu diferente organisacion cu ta haci tambe trabou di Wikipedia, Wikimedia na Hulanda. Y nos ta bay haci un intercambio, ser conoci cu e organisacion, con nan ta traha cu e datanan cu nan tin. Nos tambe ta bay haci hopi networking, dus hopi colabora cu diferente hendenan tambe. Y pa mi mes ta sumamente nice pa wak cu nos por bay Hulanda, nos por intercambia, pero purba di aplica e informacion y e knowledge y back aki na Aruba. Mi persona a cuminsa den mundo di e sector cultural na aña 2005, ora mi a bin back Aruba. M'a cuminsa como voluntario y ya, despues di hopi tramite si y haciendo hopi cos tambe den e mundo cultural na Aruba, mi ta agradeci cu awe mi tin un ya, un bista nobo pa locual cu por crea tambe den e vooral den e area di sector cultural cu ta sharing of data, hopi importante pa nos tambe. Dus mi ta contento pa asisti. Un tiki mas cu un aña colaborando cu Monumento Fonds den diferente actividadnan educativo. Hopi cu focus den loke ta historia y cultura di Aruba cual ta sumamente importante pa e generacion nobo por siña conoce hopi mas di Aruba y e mas importante ta haci'e accesibel cual ta esey ta e goal di e proyecto aki ta haci'e accesibel y tambe purba implementa nos idioma Papiamento tambe den e proyecto aki. Manera Janelle a bisa, nos tin hopi hende ku nos ta bai aserká kinan mes na Aruba i nos ta welcome tambe pa kolaborá ku kualkier persona òf instansia ku ta den e sektor kultural òf simplemente ta interesá den e sektor kultural. Pero mas ku esei tambe beeld, Wikipedia, Wikimedia ta ta usa hopi pòtrèt, ku fotógrafonan tambe ku ku ta willing pa kolaborá tambe. More than welcome i esaki sigur sigur lo trese un un ayuda masha grandi tambe pa nos.